Miya thangnai salo kaisa Da Paritosh BJP o joining khlaimani, tamoni bagwi khlaikhana, tamoni bagwi thana nangkhana, obo kaisa reason tongwino bo bini khao dukho nangjagwi bo thangkha, obo hai hinwi sai khwnarikha. Hinkhe khajani takhuk tei bukhuk chwng norok jotono nukbo mankhana, khwnaibo mankhana. Hinkhe chini kaisa kaisa neta, leader kotor kotor, montri, MLA chawi thango, sabo MLA montri no tisai rohor. Hinkhe sabo MLA montri no swnam. Hinkhe jara MLA montri wng thangkha hinkhe tolani borokno naikolya, tamo khai tong, tamo bini kokno yachakya, sak nangya, khuk nangya khlaimani bagwino bo bini kaisa decision naharwi bo BJP o joining khlainani nangkha. Hinkhe khajani takhuk tei bukhuk chwng, obo hairok jemon chini kaisa chini borokni tomung chamung philjakyani bagwino obo hai gothona wngnani nangkha. Kaisa bo onek borok leader kaham tongmani, hinkhe tabuk oboni bagwino chini bororokni bagwi chini bororok tabuk obo hai wngnani nango. Hinkhe bo tamo saka norok khwnai naidi bini khuktwi. Manle phainani baddo mankha ang. Tini o jaga o ang BJP party o phaimani, ano ang phaina muchungwi phaimani abo kwlai sukya. To, tagarwi rohojakma hai kheno ang phaikha. Tangwi himani le, tini nwng o kok swngkha jehetu ang srai srai no sasino. Je jaga o Tipra Motha norokni channel ni bisingtwi bo ang sana naio. Tipra Motha no chengwi phai phuru norok bo nukha na, Paritosh Debbarma ni obodan tamo tongmani. Oboisoi. Tini hadulwi bodulwi chawi sara Tripura gwnangwi poplegwi, Tipra dophani thansano, Bubagrani bisingtwi thansani khorangno pirkha. A pirmani jora borok belai kheno kom, borok kwrwi tha. Haiphano a jora IPFT rok bai bujaknani, tokjaknani hinjakkha, jaga jagao bwtharjaknani hinjakkha, hinjakkha, sajakkha. Jekuno somoyo Bubagrani wngwi, jekuno kotor mane guard rinani hwnkha khe ang bektigoto bhabe guard riwi tongo, kok sawi tongo, Tiprasani bagwi kok sawi tongo. Phiyaba tini o jaga norok bo nugwi tongo na, ang Tipra Motha chengwi phaiphuru, chwng chengwi phaiphuru ang hinya, chwng chengwi phaiphuru bo jaga tongmani. Tabuk present o tamo tong, ang nije se o Tipra Mothani tamo ang saimaliya. To. Jephuru IPFT rok bai bujaknani, tokjaknani, bwtharjaknani hinjak phuru hwnkha khe Paritosh Debbarma. Tabuk Tipra Motha songchawi party khlaibaimani pore MLA minister wnglaibaikha, kok sanani jora ma, jora kwrwikha. Tini party program rok wngwi bo kok sanani jora kwrwi, jora pai thango. Kok sana muchungwi samani kok ya do, tam bagwi mane public rok demand khaio onek somoy no, dara nono nugwi chwng puilani simi nini kok bai chwng Tipra Motha o join khlaimani, chwng kha nangwi phaimani. Thik, thik, thik. Tini chwng meeting o eba misil o phaimani, chwng o jonosobha phaimani nini bason khwnanani hinwi phaio. Othocho ang borokno sarakya je o jaga o ani jaga kwrwi hinwi. To. O jaga ani jaga kwrwi, o jaga ani kok sanani jaga kwrwi, ang borokno sarakya, ang tini lengjak, norok je sanai bongni kokno khwnawi thangdi. Hini dara nini kok chwng khwnana muchungo. Borokno ang ani kok rohorwi manliya. Aboni bisingo ang kok sanai borok, dophani bagwi samung tangna muchungnai borok ma khaiya. Hwnkhe amo haino nugwi Facebook live rok khaikha, ang social media twi phano ang dophani thani ang message ma rw. Aphuru hwnkha bo, a borok rok teisa phaiwi Facebook ni neta. Bini tam quality tong, bo borok bo jaga tam khai, bini logi borok bwswk tong. Facebook ni neta simi sibla bo ba. Hinwi salaio. Hwnkhe ang bahai khe khorang khajagila ani bukhuk muthubjagwi ang bahai khe tongnai sagari. Aboni bagwino tini ang baddo wngkha, ang kwbangma jorao ang balukha, ang balukha je chini Tipra Motha o tabuk je tongmani o system chaya, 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 ang onek bar saka. O system no change khainani nango. Dol bai dol walai laimani, dol bai dol kutuk laimani norok nugwino tongna. MLA bai minister walai laijak, MDC bai MLA walai laijak. Hwnkhe dol kaisa da walai, dol kaisa walai laiwi. Chwng khai dophani hinwi kha nangwi, kha nangwi bo bai, bo bai, bono guard riwi, bono guard riwi, bo bak juddo khlai laiwi, juktigoto, jukti songgoto twi laiwi, joba bondo khai rw buini. Kha nangwi. Khe norok hwnkha khe saka saka BJP bai alliance wngnani phuru bo alliance wngna muchung ya twtwi ani ang le kubui kok jeta ang alliance wngna muchung ya phuru. Tipra Motha party khai hwnkhe party o tonglaini chwng alliance o thangya. Alliance o thanglaikha. Hwnkha khe yang saka o hwnkha khe neta bai neta hwnkhe mililaijak, ek logi chalaijak, tonglaijak, tongthoklaijak. Hwnkhe nwng sadharon public rokno hwnkha khe, voters rokno hwnkha khe, ei BJP no ta kari di, ungko no ta kari di, bo bai bo walai rijak, ta mililai di. Hwnkhe neta bai neta khe mili tongnai, public no hwnkha khe divide and rule khai toni hinwi. Dol ni bisingo gusti kundol. Bo IPFT ni phainai pu, bo INPT ni phainai pu. Hwnkhe chwng to thansa se hinwi phaio hwnkhe, o jaga chwng bai chwng thwngnani bagwi ya ble. Ang chwng bai chwng rajniti thwngwi maya, aboni bagwi ang oro muchung liya. Hwnkhe ang jephuru ani bwkha koira kaira, borok munsung khe koio do. Borok munsung kono koio, bupha bai bwsa bo jorao koilaio. Nok nukhungo takhu bai takhu bo koilaio. Kintu guardian kaham hwnkhe bo, nok nukhung kaham hwnkhe bo, tam bagwi nini bwkhao tam koimani tong? Swngnai ble na? Tabuk ani 48 Koromsarani MLA buiya. Ani buprang se, ani apon buprang. Ano bo nugui tongo, ang bono koyekbar bo saka, call khaika, system chaya wngwi tongkha, ano oro phaigadi, bini oro thangnani hwnkhe bo sango pango koyekjon public rok akaikha, je koyekjon sango pango tongnai rok abo officer rok thangwi bo wngkha, bui personal kok sana thangwi bo wngkha, borok kaska khlai liya. Hwnkhe a system no ang bahai khe gosi sinai, public se chalok liya hwnkhe ang le o jaga o chorwi tongwi tamo khai sinai ba. Hwnkhe abo ano nono nangliya, ani nok gana program wngwi thango. Social worker ni chini party ni borok rokno twlangwi thango. Abo koimani kok simi ya do. Ang borok no onek bar saka, abo ang muchungmani simi ya. Kubuni party ni borok rok sujuk mano. Je dol bai dol nol laijak, dol bai dol kha khek laijak hinwi sai mano. Thik. Hwnkhe bo buiba ano oro thang sinai ble, na? Hwnkhe tini ni o jorao ano khoroksa phano swngnai kwrwi. Khoroksa phano swngnai kwrwi, tamo wngwi nwng nini bwkhao kunu dukho da tong, tamo wngma tong. Swngdi, swngkha hwnkhe ang sanai o system chaya kok bo khlai mankhe khlai di, kintu system ni kok onek bar ang saka, ehe, abo poriborton wngya. Chini Tipra Motha o nai ni di, je borok dol ni birudde chiriknai, dol bai dol walainai, bo promotion mano, je kubui kubui khe dopha no hwnwi hamjagwi bubagra no logi ri tongnai, bo hwnkhe swklwk jago, kebeng jago, bini ungkologo hamya sajago, hamya nangjago, obo hai se wngwi tongo. Hwnkhe tonglai thung ta borok. Hwnkhe tabuk nwng o jaga o BJP bai bo alliance tongo. Teisa BJP party bo hamya hwnlai walai laio. Borok bai borok mili laio. Hwnkhe ang orono dopha, orono rajniti. Hwnkhe abo tam rajniti ba, hwnkhe ba ang direct dopha khe dophani samung tanglai sinai, phaidi, kebo phai miya. Hwnkhe rajniti khe bo rajniti, ang srai srai rajniti khlai sinai. Rajniti twi bo dophano hamkrai khlai mano. Thik. Ang obo nainai. Thik. Tini BJP party o phaimani pore obo ani bak sadinota jodi kwmawi thango hwnkha khe ang bono bo yakanai ja tangkha ba. Thik. Kintu ang no samung tangnani sujuk rio, borok bo level o samung tangnani sujuk ri, samung tangnani sujuk ri khe ang samung tangnai, samung tangnani sujuk riya hwnkha khe ang nangkha khe achugwi tongnai, tamo kha ba. Main kok khe abono ang tini phaimani karon obono, tini ani a koitang kaitang hai ang bo bwkha dukho nangma ba, nugwi tongma ba. Abo ang simi nukya, sara Tripura ni borok no chini Tiprasa rok no nugwi tongo. Thik, obosta thik. Bo jaga o tong. Thik. Do. Phiya ba